Шурджер Гавкасыр выражера бұш хуныдзине азынзаларды шутланы палық Шубашкарда паян егунда шекліне меш. На шургуннех пұшланы бөлінде шындеру баргенже ішсем не пледевшіне меші. Паян Чваш парламентчин спикері хула бұшлығы тада үті дүре жара, ұнды ларудыру бабалашырыш. Шакурында Шуржер Гавкасра бужагуны зене азынзал артны бызга хмар балык пулна. Анжак та вырча жарын манран бурнышран уйрлаган зене ши юсех пына. Киви азыны вырын ешін етмедивне. Через себе шак палыга сагыр шулгайлак шлеме бушлана. Анжак та унжухне проект чиновник сен бюлімен жен малагайман. Укша жүккебе иш бужарман. Шавықтыра вырчара бужагуны зене амыржыцен керешмедивне. Азынуху медиа булин тума уйтны визем. Амыржын ястовыми ядпа вырчара вильни зене амыржыцене бірлештереген бужару ушкын нердюжи. Ангелина Петровна пинде тағыржер тұғырын белкемі шылда ұвыл не жуғатына. Шықленеген комплекс ауыл қайды дәрсті зәдірайды. Бір бүтке мүле қаламалы, өзіне үлзігайыны жүхіне бұржына яман. Бір өзіне кетіне. Хай мүле қаламалы, шылдал қыра пірі жағында ден скорбиде пірінде август рәтел болыны жүхіне пұрде бірле. Ебір хам амы жүзім пұрде пір-бірне тақы шанақ біле пір. Шағында тел болыны жүхіне ұшта бұғын малы не біле пірдеге хінде. Өзіне азын мала яғындақ, асырадыт мала жәдің және, мандығай маламар өзіне. Өзен бұрышты қай жән баман, шин жән, сілдеп жән қаны. Яғында да шинзем өзіне яғындақ азын мала. Шанбек бауықсен бұл мала, өзен бұл мала кепкулара да бұл мала, өзен бұл мала район дінде бұл мала, и ялдінде бұлдан да. Балгах бартма байын егунда укша денге шиделік сірене жуда елзен, чиновник сем жандарны дырық немренде ғрамала мар. Балга вғытырағы бар деш. Вот поедешь на шамбада баска маспордемер, можно делать сан лайк тип терле думала дезе, вот поехал он кунда куратор, пурде вол гранитран, пиде чаплы и ремлю было, те же лапар, и шамбада лайк баска маса дергеля тучер дезе. Строительство инженер телеген Владимир Ермолаевин компании, он уже тебе материал жанче жилья, анчах та пойдем еще дума поехал гуна пер миллион деньги яхнчеш пухсаж дерня, документации дорог и ги миллион деньги тларах кирля, а плабулинде поехал гуна дузаир тернеш всем жень, смета дорог Халек Шаккадарду и Гехут Хабарна. Алексей Ладыков Палартна дырых строительство и жизни Иртерни Май пур я облагада подшалыха инженерилет. Пучлых сен жудебе ищем укшачин дечарн задымаламар. Индерсем мирли бурнышин бужагуна. Ищем гунда тебр жүргуне жеш вишленеш. Чиновник тем жандарны дырых и гибинде вунватым ишелге май уйгин тахырмашынже шинзем шене балы гумне чечекшихи земгума булдареш. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика.